non la kate myunja oh myunja tutemba tibepe na ubaise na weni molino wala weni lo no njelo tem no pepelemba na ubaise na weni molino wala weni lo no njelo tem no pepelemba ekale koma misoma woti ese pena matiba na obongwene weketi bisobena di potine kumalono inya ya bema imapungwamba mulema asawa botia campo natena manfe kundani na nyina ubolo nete di mbambelongo ubolo ne bosedi bongo ke wapimbe bisoso ba nan na bele me ponda tena loye o di Kalo TV o bamba biane mbo inangano njodi neno nongo o bola bona sama nalali o sawanyese botia wa campo natena manfena di biene mbo inangano dilo mepembe mbo nane mbo inangano janene kongra di Kalo TV tela mesona babe se babela mbula wana tin na labele di babela su na ni kandidi meno benginya msango benami.
piroguier. À toi l'énergie, vas-y, encore. Ngondo di tinsele masoma matobo mo oda iwo nongi ya be ngudi e matire le ba meme ya de ebobi yari kande masoma masu matobo abutiano na sangwa mundi ona tete na bena na plaki kimeponda yo kana ende ndina basa de kana ya wono so ndi wena basa ndine ka ndi papa kwa ni kamende ni to pote mbo anumta na singa ba mene bukenyu bile mona ndina basa samba mundi masoma matobo ni otongwe dinlango ya kimsere pe una tete gania ikeke mope masoma matobo sebedipso wa muma kende dingana otet nangundo ende berembonga pensana miolo mbonsa mwao natena yoksabelao ngondo igila betina wana kungite mutano ngono ihana ndi Tengen diana ban batu tu bane abileno bande bibulena dinloko ditongo. Vous savez que la ville de Douala se connaît pour ambition d'apparaître comme une ville de culture. Elle était déjà, mais nous voulons accentuer l'image de la ville. Ça fait partie d'un des éléments de la créativité de la ville, de la même manière que nous faisons le programme Douala Clean City. Pour balayer la ville, il y a au niveau de la créativité de la ville, il y a aussi le volet culturel et que nous voulons promouvoir. C'est pour ça que quand le Ngondo nous a approché pour faire cette compétition, nous avons tout de suite dit oui. Déjà, nous avons, vous le savez, une compétition que nous organisons chaque année maintenant, le Bissois, qui est en prélude au Ngondo. Nous faisons une compétition de jeunes. Nous faisons également une compétition de ce qu'on appelait Douala Brain Games, c'est-à-dire les jeux de société, le damier, le ludo, l'échec, etc. Nous en faisons une chaque année pour promouvoir aussi le sport cérébral. Voilà, ici maintenant, nous sommes dans la culture même. Sawa, c'est l'eau. L'eau, c'est notre élément, c'est là où nous sommes. C'est auprès de l'eau que nous avons grandi. C'est l'eau qui fait la culture de chez nous. Nous voulons promouvoir cette culture dans toutes ses facettes. Étant entendu que, parce que Douala est une ville cosmopolite, nous n'hésitons pas à promouvoir les expressions culturelles venues d'autres coins du pays. Manyolo pena mataoye Natikino somo tamalea Monde na poino na somo panebae
pepele wae. Amuja muja muja. Na pointe o pepele wae. E kwada mule mande e wanba. Amuja muja mudene. Olamba malia ina benyoki. Yonga nu pepe nyale di pomba. Yonga nu pepe nyale di pomba. Wala tete wende yende bula batobotobo ombusa pomsenganda bisombe nimbo Cameroon nyese bula mwana bo bamodi bongonde wende be mwana mba bula wawumse o mundu ma Cameroon monde be no kwesela maloko na tele lao ngombe wewe kamwano mwano ni nkana maloko mamombwe nyolo ni kumejoka ni mokaso ndeni one jende matanda omboa ekeke jeune babela na parler tuvier o mayena lumene dene pesa na melo mapen bolo ba bonibele ebele bolo bola boso ndena bolo ba mungu bina bande badedi ba bolo ba boso ongondo ni tombi le mandat soje ne sunaponda ba mende bola de teledi Nolanje ni melo bande ni dia outbook mene lobina la motel mate bolane la botana yo ya plana be sombe be kumbe o ni melo mapen ya plana be sombe be kumbe mama lokuma tu sera nyolo mende malokuma munja na miolo no mbasuna sunaponda ma jene jena ima no jene o munja na batete ba dia nopsono mota sawa bolo de bopem no mbasona de nongelete na titina amuja mudene na pointe o pepele wae amuja na pointe o pepele wae e kwada mule mande e wanba amuja mudene Ola malia ina benyoki Omba tebene ni ye no jodo Gayodo nendemba Gayodo nendemba Nana be musangwe Amenemo Amuja Na pointe o pepele wa Amuja na pointe o pepele wa e kwada mule mande e wanba amuja mudete ola babalia ina benyoki ola babalia ina benyoki Ola babalia ina benyongi Ola babalia ina benyongi Abi wana na kiwana nyamu ni baikali ni hapo da mukale kesi bakwa Oke, kita. Ya, Modi. Oke, nanti ini. Abana mongo. Kenya lo kana mbenga monja. Munyanga na munyanga. Lowani ya sesimoe. Iyo. Abana mongo. Kenya lo kana mbenga monja. Munyanga na munyanga. Lowani ya sesimoe. Iyo. Lowani ya sesimoe. Iyo. Abao. Motawangi motaiko ngange bolobae. Motawangi aloni motaiko ngange. Motawangi motaiko ngange bolobae. Motawangi motaiko
Motaikonga, Nalomi Bake, Motaikonga, Boloba, Baki Madiba. Et le Kembo Tombo, il est à Calais, Mayo Sol. Mungema Juma, Bengemo le Pajuma Gate. Sawa bamangwangoni Manabayuwe watemo sawa bamangwangodina Motana belinda biya mao malangwe biya mao ne gotingi bobe Motana belinda biya mao malangwe biya mao ne gotingi bobe Manabayuwe watemo sawa bamangwangoni Manabayuwe watemo sawa bamangwangodina Motana beri tembiya mao malangwe biya mao ne gotingi bobe Motana beri tembiya mao malangwe biya mao ne gotingi bobe We aye bae ayo neni la mu aye bae mbara we aye bae ayo neni la mu aye bae Mapumano babe bana mone maloti na sese Matumano ni sebe bana mone mapinya na nyama ulu aye bae Bana we aye bae ayo neni na mu aye bae Bana we aye ba ayo neni na mu aye bae Mapumano babe bana mone maloti na sese Matumano ni sebe bana mone mapinya na nyama ulu aye bae Malinga, baby, Malinga, na Mangana di Porina, wala yana binoe, Malongo, na Poswe, Nawamba di wunda na bikondo, Otune na tena pongo, Umba di wangi naga besuande, di dobi setena timana moyo, timanande. Timanande, Octowi, Musa, Timanande, Nedi Papene, Timanande, yeah, Timanande, Mungabua, Muyone, Timanande, Octowi, Musa, Timanande, Nedi Papene, Timanande. Masina na binyamana kekodi zobu Kodu kama wisebi woni Mwaboli kajamna diamu
Masila na binyamana jekodi zomo. Kami bomba mi bandi bomba kini, momi bolika diamna diamo. Masila na binyamana jekodi. Sorti milon moma keli so senti mamu. Bari wo wa baro ba mi hoboka. Bari pokuli o ba mi tuba dine. Milon me kei so senti mamu. Mami baby to ma ba mi hoboka. Si lonely ba volka mi mama. Mimi baby se o se basta mi mo o makana ko jove. Domina domingalo, domina domingalo, domina domingalo, za kwa pelia Domina domingalo. Domina muedigalo, za wapelia Domina domingalo, domina domingalo, domina domingalo, za wapelia. Amiga mariga, sonia beleka sitlo. Se wona puluti mi mujoni jo. Kama Why?
Ese bijeri bon wene kuba wowe. Abani lebe mi o na kembonga ni bolso ni lebe mi. Abani lebe mi o na mbonga ni bolso ni lebe mi. Yo wangam joinda walo kamko. Abani lebe mi o bonane. Yamuti mengano ajamala. Yango jome uwami. Banim kamile. Yango uwami o. Banim kamile. Songalan mi o mbonga o. Bolan mi o. Let's me. Some don't get a bong mojo. Wanna know na me na keep a done it on them guilty. Amari moro, can't let me pume, amari moro. Amari moro, mini can't let me pume, amari moro. Zomi wowe, akome wo, zoma womo. You question bene pola, bahoy now and no. You question bene yomi, bahoy now and no. I don't worry you, worry you, don't worry you, worry you, don't worry you. Sikizaka, Mama mwana hote mlembu moe. Nana mwana hote mlembu mate. Mwana hote mlembu me. Bina bane mungo dinge sake. Alors bien connaître na maman conseil. Oyinga conseil, equalan conseil. Mude hebia. Mama don Maria. Ayo mama conseil. Mama don Tabita. Mude hebia.
nende muna jebale donc limbambela su lende madiba na pemsa na mio ito moto tubo le kana de kwasa no ngondo oponda mene tala kwasa ngondo na pemsa timbeka kwa yana ponda ito milita bene le 11 février na mungana le 20 mai pemsa nita avant pemsa na ngondo donc tala kwasa ngondo nika na mungeso na nika nyebulane na merima mambo asumi na miple na na be ne kananje la bwere ibeidi monde dino balinka biso ni kale no na be ne kana dwala nanje de la swere na la bambe ngondo na batine dibese di maajele ni kana tena na ni kebende la mulamu nya osawa sunya dwala be mabetombi bwam nata munyenge onyola njene no yana nyende ngedamnya bosu na kwa sana bona nyangwa na vaibwa pe bongo na so ni lokoleta soka elongere kela wanya ni takal buru na didimbe mambe senato pesa mi otabe telinka la dinda ma so so mungale don jeti weto ma boku na bole sol awala ajo kolar kolo lokolal dinna ngeto la senela le watarbo ya dole je tumi so podo le problème bible jambo telejene do nani ke be so di kokena wiye donc ya ranyu model abate o jase ni lokona sango sinambu orwala wana alu nombo osuwele na som na dikalo yo lobodimba eyala yo lobina bo samwalambo pona na ponda te mo sona ndutu yana bembe kwadi bitadi minda kwale yamo ni ba wa kwa pona sena ponda e poite ke e poinde ndi pona di njongole di no ikwala yo pena antu partenariat ya communauté urbaine ni kana merima bila douala na ngondo idonga juno di bam sende sobe sena bila mudido di do bina mbo samwa mambo punda iwo ma plandi na bioro wa jene sona punda ido ngi sambe sebeti titina no kitse malo ni nwele ete yanso ni mambo mati mitengende kutomba bana bwam onyolanika na ima atayi sofe koko di kwadina di majumba nenu buto illa bolena ninga doleno ajukise nyanga meno be yani yana di kwadi ongondona ya plana otete nambu de yambe be mambo mabe duoso di wenge oyarita atimse bio duaso amatuma yani de yese bio bodi no yana to bio lo betewa ketola modi to Matimba mboa